Wrexham! Wrexham! Mae Wrexham ar y blaen! Croeso I mewn i'r gôl, Pennod 6, a mae yna lot o happy campers a happy clappers yma heno ar ôl buddigoliaeth wythnos yma yn erbyn Yeovil, neithiwr tair gôl I ddim. A yma yw drafod o, chi wedi clywed am yr wdrifflig.com neu beth bynnag, ond mae gen ni'r o drifflig Ifor Owen, Arwel Owen ac Alun Owens. A fel da chi gweld, mae yna wyn ar y gwynebau ni gyd ar ôl y trip I bar, eto oedd y gêm gyfartal, a falle ar ôl gweld Notts County'n ennill y gêm wedyn, bobl yn dechrau poeni, a awr cynta anodd ar y cae ras, ond wedyn tair gôl, felly da ni'n hapus iawn. Ifor, oedda ti yn y gêm, nathon ni daith hir ar y tren, beth y deimlad ydi? Wel, hanner amser, o'n I yn nerfus dros ben, o'n I yn dechrau poeni am change. Oedd y gwydr yn hanner gwag. O'n i'n teimlo bod nhw wedi cael y gorau o'r hanner cyntaf, bod nhw'n lot gwell tîm na o'n i'n disgwyl gweld, really. Lot cryfach na lot o dîmau sy'n uwch yn y tabl sydd wedi dod i'r cae ras. Oedden ni'n edrych bach ar goll yn ganol cae, oedd ffod ddim fel bod, rhoi ffod ar ochr chwith ddim fel bod o'n gweithio. O'n i'n rhys bryderus. Dwi'n meddwl, mae'r tro cyntaf ni gael 3 hanner o gêm ar ôl I gilydd heb sgorio, sy'n dilyn ar ôl dysadwn. Felly, hanner amser not so good, ond mi ddoth beth at I gilydd yn yr ail hanner. Y pwysau yn deud, unwaith gathon ni gôl, nathon nhw stopio chwarae fel tîm, a dim ond mas o'r amser nes bod y gols eraill yn dod I fewn. Greit, ddylwn ni'n wedi poeni. Dwi'n meddwl bod ni wedi chwarae 90 munud da drwy'r tymor, really, bod yn onest. Heblaw falle Oldham, ond dwi'n hapus, dwi'n barod am barti nosadwn. Deud mawr. Arwel, dwi'n gwybod oedd ti yn y gwersyll ger y llyn. Ges ti gyfle I weld y gêm? Ges I gyfle I weld y gêm. Dwi'n cadw thema ysgol I fynd ar ôl y Steddfod y Sir. O'n I, credu di'n beidio, yn y DJ booth yn Glan Llyn, yn y disco, yn watcho game Yeovil. So, oedden nhw'n cael bach o sioc pan o'n i'n neidio fyny lawr yn ganol y caneuon ar y 10, ond na, ges I gyfle I weld y gêm, a fel oedd Ifor yn deud, ond mae hyn wedi bod yn bach o thema yn y cwpl o gemau dwythau, jyst rhyw fath o nerfusrwydd a tensiwn, a mae'r pwysau yna yn dydy. Dwi'n gwybod bod ni ddim wedi bod chwarae'n briliant, ond mae'r gemau yma gyd mor bwysig, ac o hwnna yn dangos yn y 60 munud cyntaf yna, oedd hi'n llawn camgymeriadau, rili. Oedd ni wedi bod yn neud hynny ers 2-3 gêm yn ganol y cae. Dim lot o hyder yna, rili. Dim byd tebyg I perfformiad Oldham, a wedyn yn amlwg sgorio'r gôl. A dwi'n eitha falch dros ffod, achos dwi'n mwyn siŵr iawn beth sy'n mynd mlaen tu ôl i'r llenni gyda Andy Ford, ond oedd o yn sicr un o'r chwaraewyr gorau, fwyaf cyson oedd gen ni nes nath o colli lein y tîm neu cael anaf neu beth bynnag. Felly hwnna'n gret gweld, a wedyn, oedd o'n anochel, dwi'n meddwl, unwaith oedd y gôl na dros oedd yr tensiwn a'r nerfusrwydd di dorri chydig bach, wedyn canlyniad teg yn y diwedd. Dwi'n meddwl Yeovil yn dîm gret, dwi'n meddwl jyst y Wrecsam ddim yn chwarae dda iawn, yn chwarae efo gymaint o densiwn, a wedyn, ond job well done, a fel ti'n deud, dwi'n mynd I ddeud parti dysadwn eto, achos dwi ddim yn cweit gymaint o happy glabber Eiffor, a hefyd, ar ôl bod yn game Bournemouth fel y trin yn ni, oedden nhw ddim yn rhoi lot o le a cyfleon I Wrecsam, nath ni stryglan o'n nadwy, sgorio'n erbyn nhw gôl ar yn hyd yn y diwedd, game 1-1, felly. Na, dwi'n meddwl fydd Bournemouth yn game digon anodd hefyd, a dwi'n gobeithio nhw'n ennill, ond gan I sgwrs am Bournemouth nes ymlaen. Bydd, oedd na bendant nerfusrwydd yn y cae yn y gêm Yeovil, dwi'n meddwl, o bobl dechrau cwyno am Elliot Lee efo I cicio rhydd o a pethau felly a'i groesiadau, a felly ddoth y gôl ar yr amser iawn. Dwi'n meddwl, oedd
oedd ffod y chwarae ar y chwith a mae o droed dde, ond wrth gwrs sath o dorri fewn a sgorio fo'i droed dde, felly mae'n afantes weithiau efo cael rhywun ar yr asgell anghywir. A wedyn, wrth gwrs, sath y goliau a'r pêl-droed dechrau llifo wedyn yn y rhannu'r awr ola, a fysa ni wedi gallu sgorio mwy. Ond dwi yn poeni fel ti'n deud Arwel, allith i fynd 'na lot o densiwn dwi'n meddwl yn y dydd Sadwrn, ond gawn ni drafod am hynny. Ie. Lle arall lle oedd 'na lot o densiwn, oedd yn gêm y merched yn erbyn Llansawel ar ddydd Sul. A beth dy feddwl ydi am hynny Arwel? Oedd hi'n debyg iawn i game cake honna, yn doedd. Dwi'n fan o Cardiff Wanderers, maen nhw'n dieddol o chwarae ar ddydd Sul, felly o'n i fanen Pennod dydd Sul. Ond nes i wylio'r gêm ar YouTube, ar chydig bach ar y ffordd adre, a wedyn gweddill adre. Ond dwi'n meddwl dyled Llansawel di ennill, really. Gathen nhw lot mwy o gyfleon na Wrecsam. Oedd Del Morgan yn y gol, yn amlwg wedi cael y sylw gyd yn hollol heiddiannol, a nath i gwpl arbediadau gwych. Yn enwedig yn niwedd y gêm, 10 munud chwarter ar ola. Y gol yn un eitha clasu o'n i'n meddwl, Rosie Hughes yn gry ac yn neud beth mae hi'n neud ar yr asgell, a Rebecca Pritchard yn just yn bod yn glyfar ac yn cute yn y postyn blaen, ond Llansawel yn anlwcus ac yn ei teimlo eto chydig bach fel Wrexham. Mae County really 2 dîm sy'n amlwg wedi cael tymor arbennig ac yn ddim ddiguro yn y gyngrair a un yn cael mynd i fyny ynde. Felly, llongyfarchiadau mawr i'r merched yn amlwg, cwbl heiddiannol. A beth ti'n sylwi am tîmau merched ar y safon yma, ar safon uwch, maen nhw mor ifanc. Dwi'n mynd i watcho Cardiff Wanderers bron bob dydd Sul, a mae'r carfanau, Pennod, maen nhw mor ifanc. Merched ifanc ydyn nhw, 11, 12, 20 cynnar ydy'r rei hynna yn y tîm. Felly, beth sy'n gret ydy meddwl, mae gennym ni 10 mlynedd o'r tîm yma, neu'r merched yna'n datblygu ac yn gwella fel chwaraewyr sydd yn rhywbeth gret ar gyfer dyfodol, really. Felly llongyfarchiadau iddyn nhw, a gobeithio gawn nhw lwyddiant blwyddyn nesaf yn yr adran fawr, yn y Genero mawr. Ie, dwi'n cytuno Arwel, oedd hi'n gêm dyn, ac anodd i Wrecsam, yn oedd Llansawel wedi chwarae well. Gareth Morgan chwaraewr y gêm, seren y gêm i Wrecsam yn bendant. Gol dda, ond mae o'n gyffrous iawn am flwyddyn nesaf, dydy. Mae gen ti, fel ti'n dweud, tîmau ifanc, y gyngrair yna yn mynd i fynd yn gryfach, a dwi'n meddwl mae o'n newyddion da i'r tîm cenedlaethol, cyfle i Wrecsam gyrraedd Ewrop, wrth gwrs, os ydyn ni'n cryfhau. A dwi'n meddwl, mae yna ddatblygiad, fatha 2 dîm rwan yn y gogledd, sydd eto yn mynd i fod dim ond yn dda i'r tîm cenedlaethol. A chydig bach gwystadleuaeth falle i Gaerdydd, Abertawe a Met Caerdydd, felly gan obeithio. Ond dwi'n meddwl, mae'r merched wedi dangos y ffordd, a gobeithio fydd y dynion yn efelychu'r gamp, fel ti'n deud, ac i'r Notts County i'r bencampwriaeth yn gyngrair genedlaethol. Ac wrth sôn am y ras yna yn y gyngrair genedlaethol, chydig bach o ystadegau, mae Wrecsam rwan wedi cael 107 o bwyntiau, sef y mwyaf erioed gan unrhyw dîm mewn cyngrair proffesiynol yng Nghynghreiriau Lloegr. Y mwyaf o'r blaen oedd Reading efo 106 yn 2006, efo Steve Coppell yn rheolwr, dwi'n meddwl, a fysa Lincoln City yn 1976 wedi cael 106 os oedden nhw'n cael triphwynt am fuddugoliaeth fel sy'n ar rwan. Wrexham di curo hynny, ond wrth gwrs mae Notts County dal efo'r gallu i guro record Wrexham, felly da ni ddim wedi ennill y gyngrair. Dy sylwad ydi, Ifor? Mae hynny'n gret. Mae bron fel ti'n deud record bob wythnos, mae'n anhygoel. Gyda'i waith cartre i ti, beth yw'r nifer lle o chwaraewyr da ni wedi gael efo cardiau melyn a cardiau coch? Achos dwi'n cofio tymor mor lan a hyn, ers blynyddoedd. Felly, dyna dy waith cartre di efo'n wsos nesaf. Oedden ni bendant ar flaen y gyngrair chwarae teg, yn doedden?
cyn game Barnett, ond hyn oed ar ôl game Barnett, a dwi'n gwybod be bydd y digwydd i'r cardiau coch hynny. Dwi'n gwybod mae Phil Parkinson yn apelio ac oedd, wel, maen nhw wedi bod yn apelio yn Callum McFadzean, ond dwi'n meddwl bod wedi colli hynny. Mae hefyd mwyaf o goliau mewn tymor. Mae Paul Mullin yn dal i fynd a wedi sgorio yn erbyn Yeovil, a 2 gêm arall i fynd. Mae o goliau y gyffredinol mewn tymor, mae o rwan i fyny i 45, so cydra drydydd efo Tommy Bamford, a dim ond Gary Bennett efo 47, a Tommy Bamford unwaith eto efo 100 sydd o'i flaen o, un o'r cochion de Cymru greiddiol, gan fod o'n dod o Port Talbot, wrth gwrs. Ac o ran goliau yn y gyngrair, mae Paul Mullin erbyn hyn yn ail efo 36, a dim ond Tommy Bamford efo 44 sydd o flaen o. Felly mae o'n yn dymor anhygoel heb i ail. Be am clean sheets? Ti'n gwybod sy'n ti ffigur ar hwnna? Dwi'n meddwl bod gennym ni nifer ridiculous o clean sheets hefyd, oes? Oes, dwi'n meddwl, gwaith casau arall i ti. Mi gawn ni olwg ar lot o stadegau yn y dyfodol, a na i bendant edrych ar hynny. Dwi'n meddwl, oedden ni wedi ennill mwy o fuddugoliaethau na neb erioed o'r blaen, yn barod fatha cyn y gêm yn erbyn Yeovil. Unrhyw sylwadau Arwel, beth ti'n feddwl? Ti'n gwybod beth sy'n bonkers ynddo, a mae'n dangos ti pa mor bonkers ydy'r tymor, a wrach disgwyliadau ni fel fans Wrexham rwan ydy. Dwi'n teimlo bod Wrexham wedi bod ar rhediad eitha gwael, really. Maen nhw wedi colli nhw yn Halifax, droi nhw'n Barnet, sydd ddim yn ganlyniadau gwych, really, o safbwynt Wrexham. Da ni wastad yn gwneud bod nhw'n chwarae dda, a dydyn nhw'n chwarae ar ei gorau yn aml iawn. Ti'n gymharu perfformiad Oldham, a neithiwr ddim, ond nhw'n wael hanner cynta, ond nhw'n wael hanner cynta yn y Barnet. Felly, mae'n anhygoel yn dweud bod ni'n torri'r recordiau yma, a ti'n meddwl am tîm fath Arsenal, Invincibles neu rhywbeth felly, a dyma ni'n trafod dyn nhw'n chwarae dda iawn. So, mae'n just yn bonkers bod ni, dwi'n wrach disgwyliadau ni sy'n rhy uchel neu bod bynnag, ond dwi'n gobeithio y peth braf fydd, os wneud bob dim weithio allan, a bydd ni'n cael yr un fuddugoliaeth arall ne, gwn ni just edrych yn ôl dros y tymor a gwerthfawrogi be mae'r tîm ma di lwyddo i greu a be mae'r tîm ma di lwyddo i gyrraedd mewn tymor. A mae rhywun wrach gan bod gymaint o densiwn ar hyn o bryd a bod ni mor agos, da ni'n eisiau boddi wrth y lan, da ni just yn anghofio yr gemau da a'r gemau da ni di ennill, yr cyfnod mis mawrth Ebrill Mai lle ni just ddim yn colli, really. Mae werth sôn pa mor dda di Notts County hefyd. Mae nhw'n dîm arbennig, a da ni 4 pwynt yn glir o'n nhw. Mae hynny'n yn dweud cyfrola, really. A mae nhw'n... Nath ni wylio gêm nhw'n nos Sadwrn, a nath nhw chwalu Woking. Woking di roi gêm anodd iawn i ni. I fod ar y blaen ohonyn nhw, lle mae hynny'n reswm i fod yn falch iawn. Ydy, dwi'n meddwl, da ni... Mae'r ffaith bod ni'n teimlo falle bod ni ddim yn chwarae wych ydy achos fod Notts County yn rhoi gymaint o bwysau yn ni drwy'r amser. Ac wrth gwrs, mae nhw'n hyn o mwy arlwcus na ni, achos os oedden ni ddim yna, fysa nhw ar fi'n torri'r record hefyd, ac bron yn sicr yn mynd i gael, wel, sa nhw wedi cael eu dyrchafu cwbl o wythnos yn ôl hefyd. Felly, wel, i ddechrau dwi'n meddwl fysa'r un o'r ddau dîm wedi sgorio gymaint o bwyntiau, heb y llall yn rhoi y pwysau, achos mae bobl yn dieddol o ymlacio pan maen nhw wedi ennill y gyngreir neu wedi cael dyrchafiad. A dwi'n meddwl, mae'n ychydig bach, mae steil Wrexham yn, da ni'n gallu chwarae chwarae'r bêl hir os oes angen, chwarae'r bêl yn yr awyr, a da ni'n gallu chwarae'r bêl ar y llawr. O mae steil Notts County yn fwy bobl yn credu, achos maen nhw'n chwarae passes byr yn dydyn, mae o'n fwy tebyg i dîm Pep Guardiola falle. Wedyn dwi'n meddwl bod bobl weithio meddwl bod Wrexham ddim yn chwarae'r pêl droed gorau, ond da ni'n torri bob math o recordiau o ran pwyntiau ac o ran sgorio gols hefyd. Oedden ni wedi torri record o ran sgorio gols o clwb cwbl o wythnos yn ôl pam nath ni drafod. Felly mae rhaid i ni,
Diolch os beth sy'n digwydd yn ddwy gêm nesaf, llongyfarch Wrexham, ond hefyd wrth wneud hynny, mae rhaid ni llongyfarch Notts County hefyd yn anffodus, a mae o dal yn amser. Da ni'n cweit wedi cyrraedd y gwlad yr addewid eto, ond os ydyn ni'n ennill ar ddydd Sadwrn yn erbyn Boreham Wood, mi fyddwn ni wedyn, diolch os be mae Notts County wneud yn bencampwyr ac yn cael ein dyrchafu i gyngrair bêl-droed yn Lloegr am y tro cyntaf ers 15 mlynedd. Efo'r beth ti fel sy'n mynd i ddigwydd? Gan ei syniad beth ti'n mynd i ddeud, ond dyna ni, gan i weld. Gan bod ni wedi bod yn sôn am Notts County, na i ddeud dau beth. Mae Notts County chwarae yn pnawn, felly fydden ni'n gwybod i canlyniad nhw. Debyg maen nhw'n ennill, ond maen nhw'n chwarae ar gau artificial. A dyn nhw ddim wedi ennill ar gau artificial tymor yma. So, ti ystadegyn bach i ti. Felly, os dyn nhw'n cael gêm gyfartal, neu hyn oed yn colli, anhebygol, wedyn allan ni ymlacio. Ond o ran gemiau, fel dydodd arwel, nath nhw'n rhoi gêm anodd i ni mis Hydref oedd hi, yn y mis Tachwedd, a gennyn nhw record amddiffynol dda. A fydden nhw'n dod yna fel na ti Oval i trio stopio ni rhag chwarae am gynhiriad y phosib a wedyn trio dwy'n gol, dwi'n meddwl. O bosib fydden nhw'n hapus efo pwynt. Tra roedd rhaid i Oval ennill. So, nos yn y blaen. Gan i weld, dwi yn ffyddiog, dwi ddim nocio'r ffydd allan o hynny. Da iawn, falch yn glywed hynny efo'r. Arol, beth ti fel? Dyna fi efo'r, dwi'n cofio'r gêm Boreham Wood, oedd ni ar y trip, oedd o'n trip Coch yn Cymru doedd. Am ddiffyn da, un o'r tîm yna oedd yn gallu sysio ni allan yn eitha da, really. Nath nhw'n rhoi llawer o gyfleon i ni, dwi'n meddwl na gornel ar yn hyd yn dod i fewn yn y canol. Werth nodi, dyn ni wedi colli ar yn hyd yn fyd, dwi'n meddwl 2-3 gêm dwytha, dwi'n teimlo fatha throw-ins, corners, dyn ni yn methu o, anyway. Mae record nhw'n gymysg, nhw wedi colli 3, ennill 2 droi o 2 o i 7 gêm dwytha. Dyn nhw ddim yn concedio lot. Maen nhw'n colli o gol i ddim. Y 2 gêm dwytha maen nhw wedi colli o gol i ddim. A mae gen nhw'n record amddiffynol gry. Dwi'n jyst yn gobeithio wneith Wrexham ddechrau efo'r hyder nath nhw orffen y gêm efo yn erbyn Oval. Dyna di'r gobaith. Achos maeth nhw fynd amdani, achos bydden nhw'n teimlo lot hapusach yn ennill hon a gadw y gêm tro ci. Os ti'n cadw Elliot Lee ar free kicks a corners? Wel, mae'n anodd yn dydi. Nath o ddim plesio fi yn yr hanner cyntaf, ond wedi deud hynny, pan mae o'n chwarae'n dda, mae o'n neud gwahaniaeth, mae wedi sgorio gols pwysig iawn. Mae o wedi gweithio mor galed. O'n i'n ar yr ochr y cae lle oedd o'n erbyn gêm Banner, so nath o ddim stopio rhedeg, ac o'n i wedi mynd lawr i 10 dyn, oedd o'n rhedeg a rhedeg drwy'r gêm oedd o'n shattered erbyn yr chwarter awr ola. Felly na, swn i'n mynd dropio Elliot Lee. Na, ond be ni fel i Carwyn arall i gymryd y corneli chi? Luke Young ydy'r dewis naturiol, dwi'n meddwl, i corners. Mae Barnett yn dda, yn croesi'r bêl, dwi'n gwybod sy'n werth cael fo yn croesi'r bêl i mewn, ond sy'n ni'n mynd newid lot ar y tîm. Yr unig newidiad ydy pam yr am Dalby i fi, a dwi'n gwybod, mae'n siŵr fydd pa ci'n meddwl am yr amddiffyn, fydd o'n abod amddiffyn Boreham Wood yn well na fi, yn dewis yr chwarae'r gorau'r safle yna. Dwi'n mynd gweld unrhyw newid arall, sy'n ni'n cadw Ford a Barnett yn nhw'n di sysio'r gêm y dda yn yr hael hanner. Swn i'n dod â Young i fewn am Cannon, bod yn onest. Oedd Cannon ar goll bach yn yr hanner cyntaf yna. Mae wedi colli rhywbeth yn yr 2-3 gêm dwytha. Dwi'n meddwl na hyder, dio, sy'n ni'n deud. Ond yn sicr, dwi wedi sylwi mwy dwi wedi watch y Cannon ydy, dio ddim efo gweledigaeth Tom O'Connor na rhywun felly, mae o just yn daclus a neith o bach fel Joe Morel i Gymru. Mae'n chwaraewr taclus, mae gen i fi limitations dwi'n meddwl. Neith o'n roed yr miracle through ball neu drwad. Mae o just yn chwaraewr da ni angen ar ei orau, dwi'n meddwl. Mae angen bach, hanner eiliad gormod amser ar y bel i fi, lle mae'n hawdd iawn i gael lawr, swn i'n dweud. Un ystadegyn nes i ddim deud oedd fod Wrexham
wedi chwarae 22 o gemau adre, wedi ennill 21 a cael un gêm gyfartal. Felly mae rhaid i rywun deimlo yn hyderus. Dwi'n meddwl fydd o'n gêm rhwystredig ar brydiau, achos mae bod yn mwyd yn dîm sydd yn yna i rwystro yn dydyn, a maen nhw'n gwybod fydd y dorf yn ddiamynedd, fydd pawb yna i gael parti, ond fydd bod yn mwyd yna i sbwylio fo. Mae'n ddiddorol, mae'n sôn falle fod ar yn Hayden ar gael, ond dwi allai'n gweld o'n dechrau'r gêm pam di o ddim di chwarae am fusoedd. Ond mae'n bosib fysa fo ar y fainc, a da ni ddim yn gwybod beth sy'n digwydd efo Tunnicliffe, achos fyswn ni'n licio gweld Tom O'Connor yn chwarae'n ganol y cae, a falle yn lle Cannon. Ac hefyd, os di Tom O'Connor ddim yn chwarae yn y cefn, a mae gen ti rhywun arall sydd yn dda am benio'r bêl, mae yna falle gyfle i ddefnyddio fo fwy ar y ciciau rhydd a pethau felly hefyd. Felly mi fydd o'n ddiddorol gweld beth sy'n digwydd i ganol yr amddiffyn efo hynny, ond dwi'n cytuno fo chi, dwi'n gweld lot o newidiadau yn y tîm yna. Ford mae'n debyg yn aros ar y chwyth, fyswn ni'n mynd dod am McFadzean yn ôl yn ei le o i fod yn onest. Mae yna sôn falle fydd Mendy nôl, ond a dwi'n meddwl falle fysa Mendy'n cael ei le yn ôl os oedd o'n yn gwbl holliach. Ond fel o'n i dweud, ennill 21 allan o 22, felly mae hynny'n ystadegyn sydd yn codi'r gobaith ydy. A mi fydd na, diolch yn fawr i bawb am yr ymateb ffafriol i'r fideo diwetha, lle oeddech chi'n gweld Arwel a Ifor a fi ar yn teithio, Arwel y codi'n gynnar. Ar y ffordd i Barnet, a felly da ni'n mynd i wneud y fideo nesaf yn cyfuno elfennau o ddwrnod all fod yn hanesyddol iawn ar ddydd Sadwrn yn erbyn bod yn mwyd. A chydig o ystadegau hanesyddol i chi. Mae'r gêm ar yr ail ar hugain o Ebrill. Ar ail ar hugain o Ebrill 1978, oeddwn ni'n y cae ras yn gweld Wrecsam yn curo Rotherham 7-1 ac yn mynd i fewn i'r, wel, beth yw'r bencampwriaeth erbyn rwan. A hefyd, ar yr ail ar hugain o Ebrill, 15 mlynedd yn ôl, oeddwn ni yn yr Henffor, a dyna y gêm lle aeth Wrexham allan o'r gyngrair. Felly mae'n ddwrnod hanesyddol a gobeithio dyna fydd dyddiad hefyd lle fydda ni'n mynd yn ôl i fewn i'r gyngrair bêl-droed. Croes i bob dim. A bysau'n braf cael y parti yn y cae ras yn bysau. Mae hwnna'n un rheswm o pawb yn croesi bysau ar y gyfer dydd Sadwrn. Dwi'n cymryd bydd mae'n teimlo fel mae Rob Maclen wedi bod yn aros yn Wrecsam am tua mis. Mae'n ddim eisiau colli'r parti na chdi. Na, dwi'n beithio wir fod o'n dal yn bwriadu mynd i Sadwrn. Dwi'n gwybod fydd o'n mynd efo'i ffrindiau i gyd. Ond da ni'n obeithio am parti, fel da chi'n dweud, fysa fo'n braf iawn am sawl rheswm ennill cyn gêm Torquay. I ddechrau, bydd gymaint mwy o gefnogwyr Wrexham yn y cae, a dim ond rhyw 1000 o docynnau da ni wedi cael i Torquay. Ond hefyd, dwi'n meddwl fysa cael onest sawl un o'n ni yn cael trafferth yn Torquay. Ond da ni'n obeithiol. Felly, cofiwch wylio y fideo o dydd Sadwrn pan fydd o'n dod allan. I mewn i'r gôl, at i mewn i'r gôl, hashtag i mewn i'r gôl, a gobeithio fydda ni'n gweld Wrecsam yn rhoi y bêl i fewn i'r gôl.